Ekugqibeleni. Sathi salifumana ithuba. Yhu, bekunini ngoku ndagqibela. Yhu! Tyhini. Yini Eh, Siba ngathi xa sithi siyazama uyafika lo ngqwasi. Akho ndi Akho nto ilungayo. Yho! Hey. Sizama. Hayi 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 hayi. Imizamo Eh. yom yophela. Hayi yophela sana. Yhu, xa ndifika kuwe. Yini Thixo? Yhu! Eli qhaga liyathanda usokolisa. Okay, right. Yes, nami ngincedile kodwa. Qala apha eqhageni kaloku 14. Yho, Unike loo drink ke Frontman. Ya yabona njani anjani Frontman yo. Njani njani? Uyenza njani into nje? Into enjani kaloku leyo? Hayi ndivulele fondini, into enjani ndivulele. Frontman yimate yam lena. Cela usivulele. Kanti ngubani lona siya? Awaziwa fondini, ngawucela ndivulele fondini. Oh, ndazi ngokuba ngutana. Dani sobe siphinde sithethe Dani. Ngicela nje usivulele. Nivulele umnyango. Eh, ngicela usivulele. Kanjani? Kutheni angayazi room yakho kanti umuntu wakho? Uyayazi room yam. Uyazelapha kutheni sizondifutela? Wam lo. Ah, fondini Dani umuntu wakho. andimazi mntu. Dani okay, ngicela usivulele. Ngicela sihambe. Mina niyifumane eminye irumu kaloku niphelele apha. Kanti Thixo fondini mani. Sihambe Dani sobe siphinde. Kanti Thixo fondini mani. Saphinde ndihambe mani kanti Thixo bhuti mani. Kandivulele mani. Asoze ndikunike isitixo ungenele mate yam erumini yam mna. Ayo methi yakho masilela fondini mani. Mate yam le Frontman. Mina ndiyifumana phi manye indawo ngoku mna yasuka mani ayikho. Hayi bo menzani lo mntana menzani hayi amasana.